pujinya. Jangan
Tuhan, kami datang dengan segala kerendahan hati untuk memuji Engkau, menyembah Engkau. Ayatkanlah kami Tuhan, sucikanlah kami, supaya setiap anak-anak yang datang Tuhan, datang dengan kerendahan hati. Kami juga ingat ya Bapa, akan saudara-saudari kami yang tidak dapat hadir pada pagi ini. Kami tidak tahu apa yang menjadi penghalang mereka, tapi kami percaya Tuhan senantiasa menyertai mereka, memimpin langkah mereka. Kami juga serahkan setiap kami pelayan, juga hamba-Mu yang akan menyampaikan kebenaran firman-Mu. Tuhan memberkati kami semua, memberikan kami hikmat kebijaksanaan, agar kami dapat melakukannya setiapnya sesuai dengan kehendak-Mu ya Bapa. Terima kasih Tuhan. Kami juga serahkan saat ini di dalam tangan Engkau. Biarlah Tuhan sendiri yang akan memimpin ibadah kami pada kali ini. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Hormat diberi. Kalau sudah mendapatkannya, firman Tuhan berbunyi demikian. Pada hari ke-21 bulan ke-7 pada tahun itu juga Tuhan berfirman lagi melalui Nabi Hagai. Tuhan menyuruh Hagai menyampaikan perkabaran berikut kepada Zerubabel, gubernur Yehuda itu, Imam Agung Yosua, dan rakyat. Adakah siapa antara kamu yang masih ingat betapa cantiknya rumahmu dahulu? Sekarang bagaimana keadaannya? Menurut pendapat kamu, mungkin kelihatannya tidak menarik sama sekali. Inilah kebenaran firman Tuhan. Dan cukup pasal menyampaikan khotbah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita puji Tuhan. Hari ini bukan hanya orang dewasa yang menyembah Tuhan. Hari ini saudara Siamo dan Jennifer membawa anak mereka sama-sama kita mengadakan ibadah. Kita puji Tuhan. Saya juga bergembira sebab istri saya membawa 3 anak kita datang kami datang beribadah sama bahasa Malaysia. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita tahu selepas wabak ini berlaku, seluruh dunia, satu dunia, boleh kata semua gereja ada dia punya akibat, betul? Macam semua gereja ditutup, betul? Sebuah gereja ditutup seperti peperangan berat, betul? Dahulu kala peperangan kedua, semua gereja ditutup. Sekarang kita pun semua gereja ditutup wabak 19. Sekarang berangsur-angsur kita mulai, betul? Macam kita sudah dimusnahkan, kita punya gereja sudah musnah. Bukan secara fisikal, tetapi secara kumpulan, betul? Tidak ada lagi banyak orang datang ke gereja, betul? Jadi kita dahulu kala rumah ibadat sudah dimusnahkan dalam tahun 587 Masehi oleh Babylon, Raja Nebukadnezar nikah. Dia memusnahkan rumah ibadat di Israel, betul? Selepas itu Tuhan membangkitkan seorang gubernur Yehuda, yaitu Zerubabel, dan juga seorang imam Tuhan, yaitu pemimpin agama, untuk membangunkan rumah ibadat pada tahun 536 sebelum Masehi. Tetapi mereka hanya kerja saja, hanya membangun asas batu rumah ibadat saja.
Dan selepas itu mereka dirangkap oleh orang, ditendang oleh orang, maka mereka henti kerja. Sudah henti 16 tahun. Maka Tuhan pada tahun 520 Masehi, dalam bulan 6 hari pertama, dia berfirman kepada Nabi Hagai. Panggil Nabi Hagai menggalakkan Jerubabel dan Yosua untuk membangun lagi rumah ibadah. Sebab pada masa itu memang mereka takut. Takut apa? Takut memindah rumah ibadah Tuhan. Adakah kamu takut juga memindah lagi kita punya gereja? Sebab orang tidak perlu membangunkan lagi. Hari itu hari Jumat, saya sama dengan Shenfu pergi jumpa kawan kita. Betul? Ada kawan sini juga takut membawa anak mereka datang. Bagus kan? Semua baru datang. Oke, puji Tuhan. Jadi apa yang saya katakan? Kita semua orang perlu membina lagi kita punya gereja. Adakah kamu takut? Kamu kata, kalau saya tidak takut, saya berani apa benda buat kamu panggil saya Pak. Saya boleh tolong minta ke rumah ibadah. Dari segi hal ini adalah kita panggil lebih banyak orang menerima pemuritan. Kita menginjil kepada lebih banyak orang. Seperti pada hari Jumat malam ini, kita akan memulai kelompok kecil secara fisikal di gereja sini, dan juga sesama persekutuan ibu pengurus kita di sini. Kita sama-sama serentak, kita akan ada sel-sel. Kalau siapa lain kali balik daripada kerja, datang sertai kita. Saudara-saudari datang sertai. Takut datang, semua orang dijemput. Ini adalah salah satu untuk kita meminah kerja Tuhan. Sebab apabila kita dibangunkan secara keseluruhan, kita boleh menjadi, sebenarnya kita adalah kerja Tuhan. Tuhan ingin membangunkan kita supaya kita boleh berasa hidup dengan limpah. Hidup dengan limpah dalam Kristus Yesus. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, minggu lepas kita berkhotbah satu tema yang penting, yaitu Tuhan mendahului segala-galanya. Kalau kita simpan satu selepas kosong, itu berapa? Ini hanya satu. Kalau 10 kosong, satu di belakang, hanya satu. Sebab itu satu siapa? Yesus Kristus. Tetapi kalau kamu simpan Yesus Kristus di hadapan, kamu ada 1 kosong, 10. Ada 2 kosong, 100. Ada 3 kosong, 1000. Ada 4 kosong, 10.000. Tambah-tambah lagi. Maksudnya kalau kita mendahului Yesus Kristus, Yesus Kristus didahului dengan segala-galanya, maka jiwa kita begitu nikmat. Macam kamu kata, ayah masa saya siapa lebih penting? Masa atau Yesus Kristus? Yesus Kristus lebih penting. Oke, kamu beriyakan masa kepada Tuhan, maka kamu tidak akan baca masa, betul? Sebab Yesus Kristus menjadi ketua untuk mengurus masa kamu, betul? Kalau buang, kamu serah kepada Tuhan. Oh Tuhan, kalau saya guna apa-apa, saya perlu tanya Tuhan. Kamu tidak akan menggunakan uang untuk membuat sesuatu yang buruk, betul? Sebab Yesus Kristus di hadapan, betul? Anda lebih besar atau Yesus lebih besar? Oh, Yesus lebih besar. Maka kamu akan ajak anak berikut firman Tuhan. Suami lebih besar atau Yesus lebih besar? Yesus lebih besar. Maka kamu akan mendengar firman Tuhan dan juga mencintai, menyayangi suami kamu dengan cara Tuhan Yesus. Istri lebih besar atau Yesus Kristus lebih besar? Istri memang besar, istri saya sana, tapi istri lebih besar atau Yesus Kristus lebih besar? Yesus Kristus lebih besar. Jadi kita perlu berdoa supaya Tuhan kasih daya kita untuk mencintai, menyayangi, menjaga istri kita dengan cara Yesus Kristus. Jadi ini maksudnya Yesus Kristus mendahului segala-galanya. Apabila kita membuat Yesus Kristus mendahului segala-galanya, maka jiwa itu menjadi limpah. Kita tidak lagi takut sebab kita tahu Yesus Kristus mendahului
pelayanan kita. Yesus Kudus mendahului jiwa dan kehidupan ibadah kita di dalam gereja ataupun luar gereja. Saudara-saudari karena Yesus Kristus, bab 1 menggalakkan orang yang percaya untuk mendahulukan kerajaan Tuhan dan meneruskan kerja selepas satu tempoh masa mereka henti. Mereka henti kerja 16 tahun. Kita henti beribadah mungkin 2 tahun. Sejak 2020 ada kali ada tarian kita sertai. Dan puji Tuhan, tahun ini saya nampak lebih banyak orang sudah balik. Hari ini berapa orang tak balik? Sulit. Berapa orang datang kali ini? Mungkin ada lebih kurang ada 30. Maksudnya apa maksud? Kita beransur-ansur dibangkukan. Betul? Saya cakap dengan di sini pastor kata, dalam kala kita ada 35 sampai 40 orang datang beribadah. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita perlu membinakan lagi kita punya gereja. Kita perlulah membina lagi kita jemaat Kristus dalam gereja Metodis Yonta. Bahkan bahasa Malaysia, bahkan bahasa Cina sesama. Jadi saudara-saudari, ada kala kita takut. Sekarang bawa 19 dulu, ada takut? Tiap hari 20,000. Ada takut? Ada takut oleh orang? Apa tangan? Ada takut? Tapi saudari Ivina dia takut tiap-tiap minggu dia datang orang pertama. Ada takut tapi masih datang. Mengapa? Apakah dia punya cara? Sebab jadilah kuat dalam Tuhan memenangi ketakutan. Amin. Yang kita mesti injek lah, jet dia punya jet 1, jet 2, lagi jet galakan. Mungkin jet nombor 4. Kali ini saya lihat surat khabar kita punya Deputy Premier Datuk Seri Dr. Singh. Dia kata mungkin kita perlu untuk mereka yang ada risiko yang tinggi. Tidak tahulah sama ada. Tapi yang lebih penting adalah kita perlu menjadi kuat dalam Tuhan. Kalau kita tidak dalam Tuhan, kita memang akan takut. Bukan saja takut membina kerja Tuhan, takut dalam setiap perkara. Saudara-saudari, saya masih ingat saya belajar biologi di Taipei. Saya sertai Taipei, Gereja Metodis Taipei, Jalan Sinseng sana. Ada pergi Taipei? Ada orang pergi Taipei? Sebelah sana ada satu gereja Hua Tang, adalah untuk bahasa Indo. Itu kita guna bahasa Cina, bahasa Inggris di sebelah sana. Gereja Metodis Taipei. Di gereja Metodis Taipei seperti kita gereja Metodis Yonta, kita ada satu buah kini kanan. Maka kini kadang itu ada peluang menyebarkan Injil Yesus Kristus kepada ibu bapa. Saya masih ingat ada satu mami, dia sertai kelas 5 bimbingan, ada kelas pertumbuhan yang dikelolakan oleh KH kini kadang. Berangsur-angsur dia ke dalam tengah Yesus Kristus. Ada satu kisah yang dia lalui sesama dengan anaknya. Sebelumnya belum menerima Yesus Kristus, dia beritahu kita kisah itu. Apabila karena dia masih kindergarten, seperti anak saya yang masih dalam kindergarten, John dan Mary masih dalam kindergarten. Satu hari dia balik daripada sekolah, dia kata, mami, saya takut loh. Saya takut halang malam sudah gerak. Saya takut. Mami bolehkah saya berdoa? Bolehkah? Mami tidak ada cara yang lain. Mami yang begitu sayang akan anaknya. Anak kamu tahu doa. Dan dia doa kepada Yesus. Yesus Kristus, saya memang takut. Bolehkah bantukan saya ada hidup yang aman, ada rasa yang senang. Dengan nama Kristus saya berdoa. Amin. Selepas anak ini berdoa, dia tidak lagi takut.
dia ada hati yang tenang, dia balik hidup. Kisah ini, perkara ini memang menjadi satu kesan yang begitu besar pada maminya. Sebab maminya tidak ada cara membantu seorang kanak yang akan gerak. Hari lalu hari, satu malam lagi, kanak datang lagi kepada dia. Mami, saya takut gerak. Boleh bantu saya? Mami kata, hari itu kamu doa. Hari itu kamu doa dan kamu ada hati yang tenang, boleh tidur dengan baik. Bolehkah kamu tidur dengan baik dengan berdoa? Okey, karena jangan boleh berdoa. Dia berdoa. Selepas doa, hati dia tenang. Hati dia berasa macam boleh tidur sudah, kita takut sudah. Saudara-saudara, ini kisah yang benar. Itu mengakibatkan seorang mami selepas itu dia pun hendak jadi percaya Yesus Kristus. Sekarang dia menjadi seorang yang beriman Injil. Dia ada serta menjadi guru itu satu cara untuk kita menginjil. Saudara-saudari, ada kita takut karena ada takut, betul? Karena kecil ada takut. David, Joseph, ada takutkah? Janet, ada takut? Ada takutkah? Ada kalah? Wah, hari ini papa sama kamu memang tidak takut loh. Oh, tidak takut, memang bagus. Janet ada takutkah? Janet, Sofia ada takut? Sofia tidak takut. Oh, begitu berani. Ada kala kita akan takut, betul? Ada kala memang kita akan takut. Kita sudah keluar kerja dari sekolah, kita sudah menjadi ibu bapa orang lain. Ada kita takut. Ada kala mungkin kita takut. Saudara-saudara, marilah kita menjadi kuat dalam Tuhan, mengenai ketakutan dan demi membuat kerja Tuhan. Dalam bab kedua ini masih dalam tema yang sama, yaitu membina rumah ibadat, tetapi dalam arah yang berbeza. Bab pertama yang maukan jemaat Tuhan, fikirlah, kamu sudah meninggalkan kerja Tuhan 19 tahun. Kamu duduk di dalam satu rumah yang mewah, tetapi kamu lihat rumah ibadat masih dalam suasana yang rosak. Untuk perkataan kali ini, kita hari-hari kita berasa okey, tapi kita lihat banyak orang yang belum diambil berat. Mereka masih dalam sesat. Mereka tumpah sesat dalam perjalanan pergi ke neraka, hidup dalam dosa. Maka kita perlu dibangunkan diri dan juga membawa oleh orang lain balik kepada Tuhan. Saudara-saudara dari Yesus Kristus, kamu takutkah berinjil kepada orang lain? Takutkah? Kalau takut, kamu angkat tangan. Oh, kamu semua orang berani ya? Puji Tuhan, haleluya. Adakah kamu berani untuk menjemput orang datang gereja kamu, membuat pemberitaan kepada mereka, mengajar mereka Alkitab? Ada berani? Angkat tangan. Oke, puji Tuhan. Kita mesti ada satu keberanian, bukan dengan sendiri, tetapi dengan karunia Tuhan menjadi kuat. Kamu kata saya memang takut loh. Saya tidak ajar, bagaimana saya tahu? Saya tidak tahu, saya ajar orang yang tidak boleh lah. Maka inilah sebab mengapa kita perlu ada kelompok kecil dalam masa yang akan datang. Kita perlu ada masa untuk belajar Alkitab sesama. Gereja kita untuk bahagian bahasa Malaysia, kita hanya ada satu pertemuan saja, yaitu ibadat. Maka selepas saya berbincang dengan pengurus kita Abansyuk, dan juga berbincang dengan ketua kelompok kecil, dan juga sesama dengan persekutuan ibu, kita merasa kita perlu ada pertemuan yang lebih baik sikit. Tambah satu lagi pertemuan, yaitu pertemuan kelompok kecil pada hari Jumat. Maka kita akan mulai pada 1 hari bulan April
Betul? Jumat kita datang sini jam 7. Sama-sama kita dibangunkan supaya kita boleh menunjuk kepada orang lain. Mengapa simpan hari Jumat? Sebab hari Sabtu tidak ada kerja. Sabtu tidak ada belajar. Kolej ada belajar kan? Ada apa? Oke, tak apa. Kita orang dewasa boleh keluar kalau boleh. No? Sebelum kita jalan dari sini, berilah tahu kepada saudari kami Cik dan juga saudari Kak Susan, saudari Rina. Adakah kamu dapat datang pada minggu Jumat? Adakah kamu perlu kendera? Oh, kita sudah jemput Tabu akan bawa 3 anak sama datang. Oh, betul? Sama-sama kita didirikan. Boleh? Jadi saudara-saudara dari Yesus Kristus, pada tahun 520 Masehi, apa yang mereka perlu adalah membangunkan rumah ibadah. Pada tahun 2022 untuk kita menjadi kuat untuk memenangi ketakutan dengan itu, perlulah kita dan kuat dalam Tuhan. Pada masa 520 sebelum Masehi, Nabi Hagai dihantar oleh Tuhan untuk memberi insentif, memberi amaran dan juga jagaan untuk masa depan. Saya dihantar oleh Tuhan melalui persinggahan tahunan Metodis Sarawak untuk datang sini bersama-sama pemimpin untuk menggalakkan ke semua orang untuk mengetahui akan kehendak Tuhan adalah baiklah kita dilengkapkan supaya kita boleh lebih serupa dengan Yesus Kristus. Saudara-saudara dalam Yesus Kristus, Hagai itu sekitar tahun 520 sebelum Masehi. Kita jemaat sini kita hidup dalam tahun 2020. Tahun lepas sudah lepas, betul? Sudah lalu lah. Tahun depan belum sampai, betul? Pagi ini saya fikir, mengapa saya punya abang meninggal dunia 2021? 29 hari bulan Julai. Hari itu saya tanya tamu, bila istri kamu meninggal dunia? 30 hari bulan Julai 2021. 1 hari saja. Sakit hati ya. Tapi soalan yang saya bersoalkan pada pagi ini adalah untuk sendiri. Mengapa abang yang meninggal dunia? Bukan saya meninggal. Ada kebatalannya saya meninggal dunia. Ada abang saya melepas hal-hal itu di sebenarnya Malaysia saya punya. Tapi Tuhan masih memberi jiwa kepada saya untuk saya meneruskan kehidupan saya. Memang ada sebab kebenaran ini. Bukan kita kuat, kita tidak kuat, kita biasa saja. Wabak itu memang kuat. Kalau masa sudah sampai, kita mau jauh dalam kematian tidak boleh. Satu saat tidak boleh. Kalau masa belum sampai, pergi jumpa Tuhan. Satu saat pun kita tidak boleh pergi dulu. Saudara-saudara, apa yang saya katakan adalah Tuhan kalau izinkan kita hidup di tahun ini, memang ada maksud. Seperti Nabi Hagai hidup di tahun 520 masih sebelum Masehi. Maksud Tuhan adalah untuk menghadap, untuk menggalakkan pemimpin Jerubabel dan juga pemimpin agama Yosua untuk membangunkan rumah ibadah. Hagai sudah melengkapi kerja ini kalau kita lihat dalam berkat. Sebab 4 tahun selepas itu Hagai sesama dengan Zakaria, Nabi yang dalam zaman yang sama, mereka begitu rajin, begitu setia akan Tuhan, menggalakkan pemimpin dan jemaat untuk menghabiskan kerja yang dihantarkan, kerja yang dihendaki oleh Tuhan. Hari ini seperti dalam zaman Hagai. Dahulu kala mereka menghadapi kesusahan, mereka menghadapi tentangan, mereka menghadapi ketakutan dalam hati. Hari ini kita pun ada rasa yang sesama. Kalau kita hendak pergi melawan, ada kala kita pun ada suka khasnya saudari Kak Susan.
Susan apabila dia tolong saya untuk membuat jemputan. Ada kala memang ada kesusahan. Ada kesusahan yang kita boleh faham sebab sekarang wabah 19. Bukan semua orang yang dia tidak takut. Memang ada takut. Adakah kita akan membawa wabah ataupun tidak? Kita datang ke gereja, kamu orang memang berani, saya puji Tuhan, syukur kepada Tuhan. Mari kita datang dan ambil lebih banyak orang. Sini pastor kata, sini kalau kita cukup lah, kita boleh pergi ke dewan yang lebih besar. Tapi kita hari ini memang juga ada cabaran untuk menyampaikan matlamat gereja, untuk mencapai matlamat yang Tuhan inginkan kita dalam jiwa ini. Kalau jiwa kita meninggal dunia, mana yang akan kita pergi? Kita tahu daripada dari Alkitab, hanya satu jalan sana, yaitu jalan binasa, sebab kita ada dosa. Tetapi Yesus Kristus mati di atas salib. Kalau memang kamu sesungguhnya kamu ada iman dalam Kristus Yesus, kamu akan diselamatkan. Kamu akan mempunyai kehidupan yang limpah. Dan kita perlu menjadi murid Kristus, perlu ambil berat akan orang lain. Kita perlu hidup serupa dengan Yesus. Siapa yang kamu hidup? Dalam buku Galatia 2 ayat 20. Sekarang bukan saya hidup, tetapi Yesus Kristus hidup di hati saya. Dalam hidupkan Yesus Kristus di dalam jiwa kita. Maka saudara-saudari, namun kita perlulah bukan senang, bukan memang senang, bukan senang. Kita juga perlu meminta orang-orang kudus. Apa maksud orang kudus? Kita semua disucikan, dikuduskan oleh darah Yesus Kristus. Kita semua dikuduskan oleh kerja Roh Kudus. Kita dikuduskan oleh firman Tuhan. Ada 3 barang boleh mengkuduskan kita. Kalau air untuk cuci secara fisik tidak akan mengkuduskan kita. Tapi ada 3 perkara boleh kuduskan kita, yaitu firman Tuhan. Apabila Injil disebarkan, kita berasa sendiri begitu salah. Kita ada dosa. Kita sudah menjangkiti hati orang lain. Kita sudah menjangkiti hati Tuhan. Kita berdoa, Tuhan, saya salah. Saya sedar saya salah. Saya mau taubat. Puji Tuhan, Tuhan Yesus Kristus akan mengampuni dosa kita. Tuhan ingin memberi kehidupan yang baru kepada kita. Perkara kedua, bukan hanya kita firman, tetapi apabila kita doa, kita minta pengampunan daripada Yesus Kristus. Yesus Kristus akan mengampuni kita dengan darah Yesus Kristus. Darah Yesus itu memang kuat, dia punya kuasa. Kuat besar dia punya Yesus Kristus punya darah. Sebab Yesus Kristus mati di atas salib. Dan hari ketiga dia bangkit daripada mati. Sebab dia bukan hanya manusia, dia adalah sepenuh Tuhan, sepenuh manusia. Firman menjadi tubuh, seperti yang dicatatkan dalam buku Injil Yohanes. Saudara-saudari yang dikasihi, kita ketahui perkara yang ketiga, yaitu kerja Roh Kudus. Ada kala kita merasa kita ada tabiat yang begitu jahat, tidak baik. Betul? Ada kala saya masih ingat, saya begitu marah akan seorang. Saya tidak suka seorang. Saya berasa dia memang menjadi musuh saya. Tiap-tiap masa datang untuk karya saya ini itu. Saya berasa mengapa saya macam ini ya? Tidak boleh macam ini dong. Maka saya doa, oh Tuhan, saya salah sudah. Saya tidak boleh ada perasaan yang tidak suka. Saya mesti hapuskan perasaan sedemikian. Oh Tuhan, ampunilah dosa saya. Apabila saya berdoa, Tuhan bukan saja mengampuni dosa saya, dengan kerja Roh Kudus, dia mengubah jiwa saya, mengubah hati saya. Apabila saya lihat orang itu lagi, saya tidak lagi
tidak suka akan dia. Apa sebab saya terkuduskan? Sebab kerja Roh Kudus. Saudara-saudari, walaupun kita tidak akan menjadi putra hari-hari, apabila pergi ke jumpa Yesus seperti yang dicatatkan dalam buku Ibrani, kita hanya akan menjadi putra apabila kita pergi ke surga seperti yang dicatatkan dalam buku Wahyu bab 21-22, di mana tiada dosa lagi. Kalau kita hidup dalam jiwa ini, masih ada percubaan, Setiap hari kita perlu pilih sini, ada sana, ada pergi sini, jalan binasa, jalan sini, jalan Tuhan. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, sebagai satu gereja yang taat kepada Tuhan, kita perlulah memanggil semua orang balik kepada Tuhan. Taubatlah saudara-saudari, apabila kamu rela taubat, jiwa kamu akan diperbaharui. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, kerana wabak ini, banyak orang menghadapi kekecewaan, menjadi takut. Saudara-saudari, kita ketahui akan apa? Kita ketahui banyak orang menghadapi kesusahan dari segi ekonomi, dari segi kesakitan, dapat perkara ini. Tapi satu perkara yang diperingatkan dalam buku Hagai adalah Wahyu 21 dan 22, di mana mengajar bahawa sama sekali tidak ada lagi kejahatan di langit baru dan juga bumi yang baru. Ini sementara saja. Tapi apabila kita jumpa Yesus Kristus pada satu hari, semua akan diperbaharui. Kamu gembira, sukacita, ada harapan. Memang ada harapan. Harapan itu di bumi, langit yang baru dan bumi yang baru. Tetapi dalam Yesus Kristus, kalau jiwa kita, apabila kamu ingin menyerahkan diri kepada Tuhan, semua akan menjadi tidak sama. Saudara-saudara Yesus Kristus, saya ingin menggalakkan ke semua orang, maka kita menjadi kuat dalam Tuhan, bukan menjadi kuat dalam guna jiwa sendiri, tetapi kuat dalam Tuhan. Mari jiwa kita menyerahkan kepada Tuhan, maka kita akan memenangi apa-apa ketakutan kamu. Kamu mungkin ada ketakutan, kamu kata, dosa datang memang saya kalah, saya takut. Percuma datang saya memang akan kalah, takut. Tapi bolehkah kita serahkan diri kepada Tuhan? Oh Tuhan, saya tahu itu perkara tidak betul, saya hendak ubah Tuhan. Oh Tuhan, kasih saya daya untuk membuat sesuatu yang kamu inginkan, supaya jiwa menjadi benar-benar bermakna. Saudara-saudari, dalam buku Hagai bab kedua ayat pertama, kata apa? Dia kata pada hari ke-21 dalam bulan Julai, ada bulan ke-7 kalender orang Yahudi. Pada masa itu Tuhan berfirman lagi melalui Nabi Hagai. Kita ketahui apabila satu hari pertama dalam bulan 6, firman Tuhan sampai kepada Hagai untuk menggalakkan orang Yahudi melalui pemimpin mereka yaitu Jerubabel dan juga Yosua. Selepas itu Tuhan menggunakan Hagai untuk menyampaikan mesej Tuhan. Itu adalah untuk menggalakkan mereka membuat sesuatu. Sekarang saya ingin memberitahu dalam bulan Julai 21, hari ke-21. Apa hal itu? Hal itu sebenarnya untuk melayakan satu pesta, di mana kan pesta itu adalah hari yang terakhir. Selepas itu ayat kedua cakap apa? Tuhan menyuruh Hagai menyampaikan pengabaran berikut kepada Jerubabel, Gubernur Yehuda, Imam Agung Yosua dan rakyat. Maka Nabi Hagai ada dengar Tuhan? Ada. Nabi Hagai adalah untuk menggalakkan pemindahan bait suci. Jadilah kuat dengan menempuh peluang yang baik untuk menggalakkan mereka. Masa itu memang penting, betul?
Kalau masa kita punya suami berasa marah, maka kita tidak akan memberitahu dia sesuatu. Kalau istri kamu marah, sebagai suami tidak akan cakap sesuatu kepada dia. Betul? Kalau kita ada cakap kepada suami, kita ada cakap kepada istri, maupun cakap kepada anak, kita perlu lihat masa. Kalau anak dia marah, dia tidak gembira, cakap apa tidak dengar, betul? Ada betul kan? Kalau kita bekerja dengan orang lain, kita bercakap dengan Tuhan untuk melihat dia punya muka, betul kan? Betul? Betul kan? Kita mesti menggunakan masa yang betul, masa yang tepat untuk menjadi. Sebagai murid, kita akan meminta sesuatu kepada guru ke menjadi masa. Masa betul kan? Kalau masa guru masih mengajar, dia tidak mau kita campur. Kalau masa guru duduk sana, kita boleh bangun tanya sesuatu dengan dia, betul? Masa itu memang penting. Sudah sebulan sejak pemindahan rumah ibadat itu mulai. Mungkin tidak banyak yang dapat dilihat kecuali paham. Mereka digalakkan untuk bekerja. Mereka kerja, tapi 1 bulan memang tidak boleh buat apa. Bulan 6 baru mereka kerja. Bulan Julai sebenarnya bulan 7 3 minggu untuk bulan 7 mereka ada satu perayaan, satu pesta, maka mereka tidak dapat kerja. Itu pesta apa? Itu pesta untuk mengingatkan dahulu kala 1406 atau 1046 sampai 1046, 40 tahun mereka tidak akan tempat yang tetap. Mereka hanya dalam perjalanan daripada Mesir dan pergi ke tanah Kanaan. Dalam 40 tahun itu mereka tidak akan tempat yang begitu tetap. Pesta itu adalah masa untuk memperingatkan mereka bahawa bagaimana susah dahulu kala, tapi Tuhan masih memberi, memperkaukan makanan, minuman dan juga tempat untuk kamu hidup. Saudara-saudari, dalam 1 bulan lebih kurang kerja itu hanya mulai tidak banyak barang boleh buat, tapi Tuhan menggunakan Hagai untuk menggalakkan mereka lagi. Mengapa? Sebab mereka perlu disatukan, mereka perlu diberitahu adalah Julai adalah satu tempo perang yang penting. Tempo perang ini menjadi satu galakan untuk mereka membuat sesuatu. Bagi orang yang biasa adalah mustahil untuk menjalankan apa-apa kerja. Seperti kita masa ini, wabak 19. Apa gereja boleh buat? Nothing. Nadai. Apa pun tidak boleh. Betul? Kalau saya cakap ini, pemimpin pun tidak cakap apa, jemaat pun tidak akan cakap apa. Saya malas, saya tidur, saya tidak perlu kerja. Tetapi itu tidak betul. Itu tidak betul. Saya masih ingat satu gereja di sebenarnya Malaysia, Taman Sarang Utama Methodist Church, UMC. Dia kata wabak 19 saya punya sekelompok kecil banyak orang sedang. Sebab mereka susah. Mereka ada lebih banyak pasar di rumah, maka lebih banyak boleh sertai sewa. Mungkin mereka fasil dalam menggunakan handphone, mereka menggunakan jurnal. Untuk saudari Rina beritahu saya, Kak sudah beritahu saya, kalau talian tidak ada orang, talian 1-2 orang sertai, mesti fizikal, betul? Masa sudah sampai kan hari ini? 2 jack sudah kita terima, 3 jack pun tidak sudah terima. Adalah masa tepat untuk kita dipanggungkan, betul? Maka kita mulai kelompok kecil, betul? Kita sekali lagi kita mulai lagi persekutuan ibu roh, betul? Dalam masa hari cakai itu utama cakai. Mereka kata mustahil lah. Tapi Tuhan panggil Nabi Hagai kerja untuk bina lagi rumah ibadah. Hari ini kita tidak dipanggil untuk membina rumah ibadah secara fizikal. Gereja Syontal sudah kuat dalam segi fisik. Tetapi gereja Syontal khasnya bahasa Malaysia
kita perlu dikuatkan dari segi rohani. Semua orang mungkin merasa bahwa proyek ini terlalu besar. Sekarang kita panggil semua orang datang. Orang kanan datang, orang remaja datang, orang dewasa datang, orang wanita datang, orang papa datang, orang ibu datang, semua datang. Betul? Datang kepada ibadat untuk memuji Tuhan, mendengar firman Tuhan. Mau kita dilengkapkan demi boleh bertinju kepada orang lain. Betul? Jadi hari ini kita bukan datang hari Jumat sebab apa? Sebab kalau hari Jumat kita boleh buat, tapi kita boleh dilengkapkan, kita boleh lakukan sesama untuk membuat perinjuran, pemuridan, boleh ambil berat satu sama lain. Wah, pastor ini kerja terlalu besar, projek terlalu besar. Mana boleh? Kita boleh bawa 19, tidak ada orang. Tapi dengan karunia Tuhan, kita lihat tidak hari ini ada 30 orang baik. Puji Tuhan, syukur Tuhan. Masih ada orang sebenarnya tunggu kita. Apabila kita sedang ke petang kepetian, apabila kita menyertai kelompok kecil, kerja Roh Kudus, kerja di antara kita, hati kita disentuh, hati kita digerakkan demi kemuliaan Tuhan dari saudara-saudari dari Yesus Kristus. Sebelum kita meneliti message angkai secara terperinci, kita perlu diperingatkan apa sebenarnya hari 21 dalam ahli ke akhir pada untuk Daud. Itu masa untuk memperingatkan apabila mereka masih dalam perjalanan dari Mesir ke dalam tanah Kanaan. Mereka hidup tanpa ada makanan dan minuman, tetapi Tuhan berkata. Mereka tidak ada kasut tetapi tidak rosak. Masih mereka ada baju, masih ada tempat tinggal, masih ada angin. Ada pada hari siang mereka ada angin untuk menjaga mereka. Apabila malam mereka ada api yang Tuhan sediakan untuk mereka. Kalau malam tidak ada api, memang sejuk belaka. Bagaimana tidur sejuk belaka? Tidak ada boleh. Kalau pagi panas belaka. Kalau tidak ada angin, mana boleh tahan? Tetapi dalam perayaan kemah ini ada peringatkan mereka dahulu kala. Lebih kurang 1446 sampai 1406 dalam 400 antara 1000 tahun dahulu kala. Ibu bapa, ibu nenek saya kita punya ibu papa saya itu aku kita, anak kita. Wah, mereka bagaimana sukar, tetapi Tuhan jaga mereka. Tuhan berkata apa yang diperlukan. Maka perayaan itu adalah begitu terus. Mungkin mereka kata, ayah sekarang kita tidak cukup. Kita tidak cukup uang untuk mendirikan bait suci Tuhan. Sebab mengapa dalam bab pertama dia kata, kita tumbuh tidak ada hasil. Kita makan tidak kenyang. Kita minum tidak cukup. Kalau kita cukup, bagaimana lagi sembah Tuhan? Tapi Tuhan ini memperingatkan mereka. Sekarang kamu tinggal di rumah mewah. Dahulu kala kamu tinggal di mana? Kamu tinggal di kemah. Tidak di tempat yang tetap. Lalu susah. Tapi Tuhan berkata apa yang kamu perlu. Sekarang Tuhan ini kamu mendahulunya dari kala sekarangnya. Saudara-saudara Yesus Kudus, mereka perlu diperingatkan pelayan kemah ini. Adalah sebenarnya adalah arahan daripada Tuhan. Karena Tuhan adalah dalam buku Imam dia kata, supaya kamu ketahui turun-temurun bahwa ketika aku membawa orang Israel ke Mesir, aku membuat mereka diam di pondok-pondok. Saudara, mereka diam di pondok-pondok saja. Mereka tidak ada tempat tetap. Ini sekarang bagaimana? Ini yang bukan saja mereka tinggal dalam kemah, tetapi mereka tinggal di dalam buku yang mewah. Ada sini rumah, ada sini bab 1 ayat 3 yang menjadikan peranan Nabi sebagai kediaman ini di dalam kemah menjadi khotbah yang lebih berkesan melalui simbol perayaan pondok tahun. Saudara-saudari, dalam bulan ini adalah bulan Mac. Bulan depan adalah bulan April. Tidak lama lagi kita akan mengingati Yesus Kudus bagi di atas sana dan hari kebangkitan.
dalam bulan Mac dan April kita kata ini Prapaskah. Prapaskah maksudnya sebelum Yesus Kristus disalibkan di atas, dimatikan, dan juga sebelum dia dibangkitkan. Adalah masa untuk kita fikir semula seperti dalam zaman pelayanan hari ke-21, hari yang kedua mereka melakukan pelayanan kemah. Kemah itu berkata apa maksud? Itu remeh macam dalam buku Ayub. Dia kata rumah yang dibina oleh orang jahat laku seperti sarang laba-laba. Hanya maksudnya hanya rumah sementara saja, hanya untuk menjagamu sementara saja, melambangkan kejatuhan dan ketidak berupaya. Dan apabila mereka merayakan hal itu, kita ingat dahulu kala kita tidak berupaya, kita tidak terbayar, tetap kita ada minuman makanan, tapi Tuhan berkawan. Sekarang kali ini bagaimana? Untuk kamu pun ada kisah sendiri. Kamu ada kisah di mana tidak cukup uang, untuk bincang uang, lagi ada kerja begitu susah. Sekarang sudah senang sikit. Ada pengalaman sedemikian. Ada kan? Semua orang lebih kurang ada sikit sana, betul? Angka ada. Susah punya kali, dahulu kala ada. Kerja kuat, masalah susah selesai. Memang saya pun ada. Selepas saya kahwin, kita ada susah, komitmen yang banyak. Kita kerja kuat. Kita mulai ada sedikit saving, ada simpanan. Kita boleh selesai masalah susah. Dahulu kala orang Yahudi pun sama. Mereka susah, tidak ada makan, yang tidak minuman, tapi Tuhan berkawan. Dalam zaman kemah, apa maksudnya beragam? Maksudnya adalah Tuhan yang memberkati. Dalam rumah ibadah yang Tuhan ingin dirikan, Dia adalah pencipta. Dia memang akan berkata apa yang kita perlu. Apa yang kita perlukan pada hari ini adalah kita perlu ada iman kepada Tuhan. Untuk masa sekarang 2020. Karena Tuhan izinkan, Tuhan akan memberi daya kepada kita untuk mengajar lebih banyak orang ketahui akan firman Tuhan, menginjil kepada lebih banyak. Diri sendiri kita hidup dengan limpah sebab Kristus sama kita. Adakah hati kita tidak senang? Adakah hati kita berasa kerak? Tuhan akan memberikan kehidupan yang berlainan. Sekiranya kita lihat saudara-saudari dari Yesus Kristus, perkataan kemah dalam buku Yunus bab 5, kemana Yunus pergi ke sebelah timur kota itu dan duduk di sana. Dia membuat sebuah pondok lalu berhidup di sini sambil menunggu apa yang akan terjadi kepada kota Niniwe. Sebab Tuhan kata Niniwe itu kota akan musnah. Kamu pergilah sana, berinjil, sebar injil yang baik, supaya mereka boleh taubat dan boleh dielakkan dia benar-benar musnah, benar-benar binasa. Selepas itu mereka taubat dan Tuhan menduga pikiran. Maksudnya Tuhan memberi peluang kepada orang Niniwe, tidak kasih mereka binasa. Tapi untuk perkataan kemah pondok di sini adalah untuk sementara. Saudara-saudari, dalam perkataan kemah dalam buku Yesaya bab 4 ayat ke-6, kemudiannya akan menaungi kota itu daripada kepanasan siang hari dan menjadikan kota itu tempat yang terlindung daripada hujan dan maksud di sini kemah itu maksudnya adalah satu tempat perlindungan. Pada zaman kemah, pada hari perayaan kemah, adalah untuk peringatkan di mana Tuhan melindungi mereka daripada hujan dan betul 40 tahun. Nenek moyang mereka kasut tidak rusak, baju boleh pakai, minum boleh dikasih, makanan boleh dikasih. Ada langit, ada langit dan boleh melindungi mereka. Betul, langit tadi bukan angin, saya jaga salah. Langit menjaga mereka. Lagi ada api jaga mereka. Tidak ada susah. Walaupun susah tapi ada perkara. Jiwa kamu bagaimana? Kita diperingatkan lagi. Tuhan sebenarnya adalah tempat persembunyian dan perlindungan. Dan pada hari ini juga, adalah kamu susah, kamu doa, Tuhan akan memberi satu jalan bagi kamu. Saya masih ingat, saya susah kerja, saya jual buah.
tiap kedai saya pergi. Mau makan buah, mau makan buah. Memang saya berasa susah. Saya berdoa kepada Tuhan. Saya macam ini. Saya memang doa dengan Tuhan. Tuhan bagaimana? Tuhan membuka jalan untuk saya. Betul? Tuhan membuka saya kerja yang baru kepada saya. Dan saya menyelesaikan kehidupan susah yang saya ada. Kalau kamu sekarang ada susah, kamu doa kepada Tuhan. Dan kamu kerja kuat. Dan Tuhan membuka pintu untuk kamu. Saudara-saudari di dalam Yesus Kristus, mereka diperingatkan dahulu karena bagaimana susah, payah. Tapi Tuhan memberi apa yang mereka perlu. Perkataan kemah dalam Alkitab, maka Hagai menggunakan masa itu, khotbah kepada mereka dengan kesan yang begitu baik, yang berlimpah ganda, lain lemah dan takut itu, tetapi Tuhan melindungi mereka dengan kuasa dirinya. Oh Tuhan, Memang Maha Kuasa. Saudara-saudari dari Yesus Kristus, rumah ibadat yang dibinakan oleh Solomon Usia dalam bulan Julai, yang tentunya makna yang berterusan. Apa yang mereka perlu buat bukan kerja yang baru, tetapi memulakan sesuatu yang sudah mulai. Sekarang saya datang ke gereja Benediction, bukan kerja yang baru. Kerja itu sudah start. Apabila Liu Musi dan Reverend sudah sampai sudah buat, apa yang kita perlu adalah teruskan apa yang sudah buat. Dalam keadaan 35 sampai 40 orang datang beribadah. Hari ini kita pun perlu bawa lebih banyak orang, sebab mereka perlu Kristus Yesus. Saudara-saudari, kerja yang mereka perlu buat dalam zaman Hagai juga meneruskan, membaharui. Jadi kita kata bait suci yang dibinakan oleh Jerubabel dan juga Yosua itu bait suci kedua, disiap pada tahun 516 tahun sebelum Masehi. Sebelum saudara-saudari, dalam zaman ini, apakah peranan yang dimainkan oleh gereja Kristus dalam penderitaan dan kegagalan negara Malaysia? Kita tahu pada tahun sebelum Masehi 520, kita tahu satu kerajaan Yahudi sudah dikalahkan. Mereka sudah dikalahkan sejak 586 oleh kerajaan Babilonia. Sekarang masih atas jajahan. Mereka susah, tapi tahukah mereka jemaat Tuhan perlu kuat dalam Tuhan, perlu mengutamakan Tuhan. Sekarang kita kajar gereja negara Malaysia bukan gagal, masih boleh tahan, tapi ada susah. Betul, belum pengkelah lagi. Pengkelah sudah ke Malaysia, belum loh, masih boleh. Malaysia masih boleh, tapi ada kesukaran. Apakah peranan Kristen dalam masyarakat ini? Saudara-saudari, sebagai satu gereja, kita adalah tempat beribadah. Mereka yang menerima Injil itu jiwa akan membaharui. Kita menjadi orang yang dapat berkhidmat kepada dunia ini, dan kita boleh memberitahu mereka Injil yang baik akan Yesus Kristus, satu-satunya juru selamat. Mereka mereka akan mempunyai Roh Kudus. Marilah kita sendiri mengalami kehidupan yang limpah. Apabila kita mempunyai kehidupan yang limpah, kita mau sebarkan kehidupan yang limpah. Banyak-banyak keluarga dan perkawinan. Lihat balik kepada Alkitab. Satu keluarga, satu perkawinan diselamatkan. Kalau kamu tidak mau dengar firman Tuhan, tidak mau baca Alkitab, tidak mau ikut firman Tuhan, banyak boyfriend, girlfriend, banyak susah kamu. Nanti kamu tidak akan bahagia. Nanti kamu akan happy dengan kesal. Happy with regrets. Gembira tetapi kesal. Kamu hendak gembira tanpa kesal, atau gembira tidak ada kesal? Mau gembira tanpa kesal, akan tak? Gembira tanpa kesal, happy without regret, ambil tangan. Kita punya saudari ada kata, saya mau bahagia tanpa regrets. Kita perlu ikut firman Tuhan.
Kalau dalam Kristus, kamu tidak akan kesal, tetapi kamu akan bahagia dengan selama-lamanya. Jadi kepentingan tempat ibadah, kepentingan hari Jumat dan hari Ahad untuk kita adalah untuk kita dilengkapkan dengan kerja Roh Kudus, dengan mendengar firman Tuhan, dengan sentiasa taubat dan juga peranan darah Yesus Kristus kuduskan jiwa kita. Saudara-saudara Yesus Kristus, saya dan juga pemimpin hanya hamba Tuhan demi membawa kamu kepada Tuhan Yesus Kristus. Kalau hati kamu tidak disentuh Kristus, kalau jiwa kamu tidak disentuh Roh Kudus, jiwa kita tidak ada makna. Ibadah kita tidak ada makna. Beribadah itu tidak ada makna. Menyertai kelompok kecil dan persekutuan ibu itu tidak ada. Marilah hati kita rendah hati. Kita kata tiap-tiap hari saya mau disentuh oleh firman Tuhan, mau disentuh oleh Roh Kudus, disentuh oleh Yesus Kristus. Bagi hati kita terus setia untuk mendengar firman Tuhan. Masyarakat ini perlu Injil Yesus Kristus. Orang Kristus Yesus kita mempunyai Injil macam kunci boleh buka pintu surga, boleh menentukan jalan pergi ke neraka. Kalau kita ada satu iman yang tetap dalam Kristus Yesus, kita taubat sentiasa rendah hati di muka Yesus, di hadapan Kristus Yesus. Saudara-saudari, jadi kemana saja kita pergi, gereja itulah. Namun gereja bukan saja secara fisikal, tetapi secara rohani kita melengkapi mereka yang mengakui diri sebagai pengikut Kristus. Maka hanya ada ibadah tidak cukup. Maka kita perlu ada kelompok kecil, persekutuan ibu, dan juga semua orang datang. Kita sama-sama belajar, sama-sama belajar kita, sama-sama kita perlu dilengkapkan supaya kita boleh sembah Tuhan, melayani Tuhan, menjaga dan juga membuat misi Tuhan. Saudara-saudari dalam Yesus Kristus, marilah kita datang pada hari Jumat dan juga pada setiap Ahad, dan marilah kita mendirikan kehidupan yang penuh dengan makna Tuhan. Bolehkah saya minta saudari Liu kasih slide yang terakhir, terus ke yang terakhir. Marilah kita sama-sama yang paling akhir itu, marilah kita memformulasikan yang paling akhir, 最后一章 menghasilkan buah Tuhan. Kalau kita menghasilkan buah, maksudnya kita menghidupkan buah Roh Kudus, penuh dengan kasih, penuh dengan sabar, penuh dengan satu kehidupan yang mereka memang kehidupan yang limpah. Apa yang penting adalah kita membangun lagi kita punya akal. Kita mesti tetap dengan Tuhan Yesus. Kita punya formasi spiritual. Kita perlu membaca, kita berdoa sentiasa, dan kita perlu mendapati ajaran. Jadi kita datanglah pada hari Jumat. Pada hari Jumat jam 7 semua orang datang. Kalau kita perlukan kendera beritahu Kak Suden dan juga Kak Kalicik, nanti kita atur bagaimana. Kita datang juga untuk memformulasi karakter kita dan bersedia untuk melayani. Itulah maksud kelompok kecil, supaya kita boleh menjadi satu pasukan Tuhan yang dipilih oleh Tuhan, menjadi kuat pada Tuhan, boleh dilengkapi demi kemuliaan Tuhan. Remaja boleh datang, kanak boleh datang, orang lelaki datang, orang perempuan datang. Satu gereja kita datang sama. Bagi mereka yang dapat datang, bagi mereka yang belum tidak dapat datang, kita mungkin aturkan masa yang lain, dan jika ambil masa lain, kita mengadakan masa untuk melengkapi. Mereka kita berdoa sesama. Oh Tuhan, kita perlulah menjadi kuat dalam Yesus Kristus demi kemuliaan Tuhan, menaik ketakutan kita demi membuat sesuatu yang Tuhan ingin buat. Kita tahu banyak roh yang pergi ke jalan neraka, mereka pergi ke jalan binasa, mereka hidup dalam dosa, mereka tidak tahu bagaimana taubat, mereka tidak ada daya dan keupayaan. Kita tahu hanya Yesus Kristus yang mati di atas salib
Alih darah hanya darah Yesus Kristus boleh ampuni dosa kita. Tidak hanya tahu satu-satunya juru selamat Yesus Kristus. Hanya firman Yesus Kristus boleh mengutuskan jiwa kita. Kita tahu hanya Roh Kudus yang datang kepada dunia ini boleh menyelamat, boleh beriringi kita tiap-tiap hari supaya kita boleh mendengar firman Tuhan. Sebab kerja Roh Kudus boleh membaharui jiwa dan hati kita. Kita serahkan ke semua jemaat kepada Tuhan. Pastinya kita berdoa waktu Jumat ini jam 7 supaya semua jemaat boleh datang sesama. Kita boleh sama-sama kita membaca kita, sama-sama kita pada kongsian, sama-sama kita rancang bagaimana menginjil kepada lebih banyak orang supaya lebih banyak menerima pemuridan Tuhan Yesus Kristus. Semoga Tuhan memberkati semua jemaat dalam semua kesukaran, mengalami kesemua perkara daripada Tuhan. Oh Tuhan, kita puji Tuhan dan syukur kepada Tuhan sebab Tuhan adalah Tuhan satu-satunya Tuhan dalam gereja ini, satu-satunya Tuhan dalam jiwa kita. Dan dalam nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Serahkan masa kepada saudara kami untuk meneruskan kami. Terima kasih kepada Pastor Pan yang baru saja mengkongsikan kebenaran firman Tuhan. Saudara-saudari, mari kita bangkit berdiri untuk berseru firman Tuhan bersama kita mengucapkan doa iman masing-masing. Aku percaya kepada Allah Bapa yang Maha Kuasa, langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, yang juga Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari negara Maria, yang menderita sengsara di bawah pemerintahan Pontius Pilatus, disalibkan mati di kuburan, turun ke dalam kerajaan Allah. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke surga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa. Dari sana yang datang untuk menghakimi orang hidup dan mati. Aku percaya dalam gereja kudus persekutuan Roh Kudus, pengampunan dosa, kebaikan tubuh, dan hidup yang kekal. Amin. Saudara-saudari, silakan duduk. Sekarang kita akan menjalankan persembahan uang. Kita memberikan persembahan uang dengan sukarela dan sebagai tanda syukur kita kepada Allah Bapa. Mari kita bersama menyanyikan lagu Terima Kasih Tuhan. Oh
saudara-saudari dalam Yesus Kristus, kita begitu menghargai Tuhan sebab Tuhan menyentuh hati kita dan kita boleh datang bersama kita mengadakan persembahan penyembahan kepada Tuhan. Hari ini saya ingin menghalukan kedatangan saudara Syamuk dan sekeluarga. Hal ini adalah kali pertama saya jumpa Brother Syamuk di dalam kita. Puji Tuhan. Saudara Syamuk sudah lama tapi kali ini datang balik. Kita puji Tuhan. Lagi ada Pak siapa sudah biasa lahan ke minggu lepas ada datang, kali ini ada datang. Oke, college punya ada datang. Oke, bagus. Dan saya punya bini hari ini datang. Mungkin ada minta maaf, mungkin ada cakap-cakap tidak begitu senyap tawaran perlu beritahu. Sebenarnya konsep kita ialah panggil anak-anak datang. Kalau anak yang paling kecil pun panggil mereka datang untuk mendidik mereka datang kebaktian. Kebaktian bukan orang dewasa, orang kadang-kadang pun perlu ada kebaktian sesama. Ini konsep kita. Tapi dalam proses pengajaran, saya begitu suka lihat macam Janet umur 7, dia bisa jawab bagus. Kasih jawab umur 7 begitu baik, tidak ada perpisahan sini. Oke, kita belajar daripada Janet. Oke, bawa anak datang kalau boleh. Oke, kita lihat catatan minggu lepas 13 orang suri saja, 13 orang. Tapi Tuhan masih suka kita sebagai anak. Kita balik sekali ini kita balik kepada masa lebih biasa sekali. Yang penting adalah siap petang setelah petang 2:30 kita ada sekolah minggu. Kalau kanak-kanak setahun kita. Nah malam ini kita ada ini. Kita ada satu seminar yang mereka ada daftar oleh sekali. Dan minggu depan hari Jumat jam 7. Sebelum kamu jalan beritahu kita punya saudari Susan dan juga Kak Linci sama-sama kamu boleh datang. Dan Susan dan juga Kak Linci akan kantor siapa tolong mengiringi pujian dan berapa orang boleh menjadi ketua kelompok kecil. Nanti saya akan beli bahan supaya boleh sedia sikit bagaimana mengetuai kelompok itu. Oke, jadi marilah kita daftar dan hari Selasa lalu saya boleh hubungi ketua kelompok kecil. Oke, minggu depan orang yang bertanggung jawab sedang menuju kepada jadwal ini. Oke, lagi. Oke, ada satu seminar untuk perjanjian lama ini talian kita boleh daftar. Oke, kalau anda sertai boleh tahu kan? Boleh daftar. Oke, ini adalah dalam kita punya kelompok, kita punya WhatsApp. Lagi, marilah kita berdoa sesama kita berdiri untuk berdoa. Bapa Surgawi, terima kasih kerana memimpin misionari Linci dan pasukannya untuk menerjemahkan Alkitab di kalangan orang tua. Mohon Engkau memurah hati dalam agar setiap kali manuskrip terjemah disemak secara tarang-tarang dan akan wujud komunikasi dan pembelajar yang baik antara satu sama lain supaya semangat dapat dilaksanakan dengan berkesan. Kami juga berdoa agar kumpulan aplikasi mempromosikan penggunaan kita terjemahan secara aktif di gereja hidup. Semoga firman-Mu terpancar sebaik saja yang dibuka dan meminta orang beriman hidup. Kami juga berdoa akan misionari Linci supaya disiplin dan bertegas untuk bersedar sekurang-kurangnya 30 minit setiap kali dan juga bertemu denganmu dalam bacaan Alkitab harian dan doa dan saat teduh dan melihat maksud sebenar firman. Dalam nama Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Marilah kita berdoa. Tuhan Bapa di surga, saya berdoa supaya Tuhan berkati ke semua orang di sini. Khasnya kita ada saudara perlu kerja ke tempat yang lain. Oh Tuhan, saya berdoa supaya Tuhan berkat. Bagi mereka dalam rumah atau kerja
bekerja di tempatan, kita ada bersama Tuhan, menjadi saksi kepada Tuhan. Kita ada masa untuk doa dan merenung firman-Mu. Kita ada masa bersaksi di dalam keluarga dan di kerja tempat, supaya kita menjadi seorang yang dikehendaki oleh Tuhan. Dengan nama Yesus Kristus kita berdoa. Amin. Kita akan mengakhiri ibadah kita pada kali ini. Mari kita mengambil saat dulu.